Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík August mac 2024 or cómbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media r torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar program mazé Rohingya ókkolore insáni nosol hótom fán genocide goijjé dé 7 bosór óiye dé genocide or yadgari dinor ejlasore Thongkuriyar mazé goijjé dé inor hóbor. Arkanor mazé házar házar manúic ókkol tái no fari dák ói foijjé dé in military dé Mog bagittí zimma loi za foribó buli hoi Kula Tamagar Mahaminjiye hoiyé dé inor hóbor dé. Cécottí Rohingya ókkolore insáni nosol hótom goijjé dé, genocide goijjé dé 7 bosór óiye dé yadgari dinor mazé UK Asuraye Rohingya ókkololla buli sóccai bisar fai zaibo dé, yíanor mazé modot di zaibo hoiyé dé inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media r torfóttu aijja házir ói giyé. Bormar mazé Arkanor bútore elahar Rohingya báiyaindóre insáni nosol hótom fán genocide goijjé dé Bormar military 7 bosór ói giyé goi dé yíanor yadgari loi monot gorí ejlas uggúare Thongkuriyar public ettehadi team ókkole August or 23 taríkor din lóti Thongkuriyar mazé asé dé Bormar Tenyungor monti gorí giyé dé yíanore zanaiyé. Ei ze Rohingyare genocide goijjé dé yíanor yadgari gorí ejlas zibá goijjé íbar mazé Kuriyar language or hotá loi Rohingya ókkolor fúañti tará yó tíyai zaibo hoódde héndilla poster ókkolore leki giyé. Goto 2017 mazé Bormar military ye elahar bútore Nemre Senleng gorér buli hoiyaré headline lagai Arkanor uttor paáñçor Rohingya ókkolore insáni nosol hótom óde héndilla genocide ókkol gorí lak lak Rohingya ókkolottí Bangladecór ek dháke zai sára luwa goi foijjé dé héndilla asé buli hoiyé. Aró héndilla Rohingya ókkolore insáni nosol hótom fán zat forok gorí zulúm ókkol goijjé dé Bormar dé Bormar military r world level or leader ókkolore International or Court of Justice or bisar motafe international or mazé razuwe kunyung asé dé inot case goijjé dé bisar motafe saik sek goríyaré amor sáñte cásti sázar ham ókkol gorí za foribó buli yó hoiyé. Aró fúañti Americanor government e 2022 or March or 21 taríkor mazé Bormar military ye Rohingya ókkolore ocimana razuwe mu goijjé ar insáni nosol hótom fán, zat furai zagói fán, genocide ókkol goijjé dé, yíanore yó mokoror gorí loiyé dé asé, yían óiye dé Arkan Express News or hóbor. Arkanot becá-becí házaro házaro Rohingya ókkol mori giyé goi, dák ói foijjé dé, inor mazé military ttí dé Mog bagi AA ttí zimma asé dé, yíanore Kula Tamaga Luwa Kuare Saira Mahamenji Bolka Troke August or 23 taríkor din bair goijjé dé Luwa Kuare Saira Mahamenji Yung UN OCHA r elan namar mazé golaiyaré hoiyé. Goto 4 mac age lóti e ottór mazé Mongdo Butidongor elaha ókkolor mazé larái goríyaré baade Mog bagiye tíng goríbolla buli hoi operation laráir goijjé dé héçe becá-becí Rohingya ókkol házaro házaro decóitta ókkolottí dái zagói foijjé buli hoiyé. Bangladecór border or hañsat Nabdoriyar mazé agagura mojjutor sáñte ziyán maincóre group group mari félaiyé dé drone hátiyar mara mosola goijjé August or 5 taríkor din. E hátiyar maijjé dé, drone maijjé dé, inor mazé becá-becí decóitta ókkol mori giyé goi dé híin UN OCHA r elan namar mazé mojjutor sáñte batalaiyé. E mosola inor babote hon party ttu zimma asé dé yíanore sóccai thíthi cáca gorí e foijjonto hone goijjé dé yían clear goríyaré zahér gorédde nái buli hoiyé. Mog bagiye decóitta ókkolore hefazoti safety security nái dé zaga ókkolor mazé eri giyói bazi. Becá-becí házar házar Rohingya ókkolore zulum gorédde inor mazé becá-becí manúic ókkol dái dái luwai táka foredde héndilla halot gorí félaiyé buli hoiyaré yó Volker Turk e hoiyé. Militari de Mog bagi dini dhakotti decóitta ókkolore nuksani, hótora, zulum ókkol gorédde, ínore zoldi bondó goríbolla. E tarár beçi bekkár mazé dák ói foijjé dé manúic ókkol ínore hefazoti yó diya foribó buli hoiyé. Yar baade ítarar héçe insani modot ókkol zoldi di fare dé endilla surotore amákancá yó diya foribó buli hoi Volker Turke hoiyé. Luwa Kuáñre Sóncira Fúe HRW ye Ogostor 22 tarikor din elannama goijjé dé yíanor mazé e macor bútore militari edde Mog bagiye Arkanor bútore asé dé becabeci Ruáingga ókkolore guruf guruf mari félaiyé, gór ókkol furai di félaiyé, tará muwá manúic ókkolore Betu sai goríbolla ar militari sai mudeng goríbolla buli hoi ádoma gorí gorí aré dola gorí ar maincóre beci dóri zulum gorédde endilla yó asé dé yíanoré yó boyan goijjé. Mog bagiye Ogostor 15 tarikor din háñzoinna Mondur 2 lombor Rekkuar Musolman farar mazé militari loi aré Mog bagi loi aré larái óiye dé endilla thaimot Musolmanor fara ókkolor mazé, gór ókkolor mazé ítara gáñthi bandi bandi aré táikke dé yar baade oin lagai di furai di félonor zoriya fañssán sówan háttán ekku fúañti gór ókkol ekku lattát furai di félaiyé dé endilla yó asé. Mondur thonore thíng goríbolla buli hoi mojjutor sáñte larái gorédde endilla thaimot international ottí foóñse dé Luwa Kuáñre lóucca gorédde endilla kessú exam ókkolore diyé dé yó endilla asé. E exam ókkol ínor zoriya dini dhákor zator mazótti tahá zathá óibo dé ín nuksani ar hótora óit fare buli hoi Mog bagiye Ogostor 18 tarikor din thúmpiyen goijjé dé beci asé zútha gorí. E Mog bagiye Mondure thíng gorí féledde endilla thaimot Ruáingga ókkolor ar elahabaci 20,000or uore foijjonto maincótti farare eri oinno mosiyototti basi fare dé endilla zagar mazé bair ói ar bad baki asé dé ítararé yó lagatar bair gorí aré aner buli hoódde endilla yó hoiyé. Yíanor babote hondilla zuafala goríbo dé yíanore faibolla buli militarire Rakhine State hoibar zimma asé dé upodde cóu Ula Tingore RFA ye fún loiyaré zuhazuk gorí zanibolla sailé yó honó ottór mazé fún dóriaré zuab diyé dé héndilla yó nái buli hoiyé. Yían óiye dé RFA Newsor hóbor. Militariye 2017 mazé Ruáingga ókkolore insani nosol hótom ófan mari félaiyé, genocide goijjé dé 7 bosór furaiyé dé 25 August genocide or yadgarire tamam duniyair mazé asé dé Ruáingga ókkole demonstration ókkolore goijjé dé yían UK asurar niyom motafek Ruáingga ókkole sóccayi sóiyi bisar faibolla buli modot ókkol di zaibo buli hoi aziya elannama bair goijjé. Motozoror uore Arkanor bútore militari loi Mog bagi loi dini time decítta ókkolore, minority Ruáingga ókkolore insani nosol hótom ófan benezamir sáñte zulum ókkol gorí mari félaidde yíanor mazé becabeci fet furer buli hoi. E zulum ókkol ínor zimmare furussaf gorí loi zaya foribó dé yíanor mazé yó ham ókkol gorí zaibo buli hoi zur diyaré hoiyé dé yíanore lofagi. Arkanor mazé fathi faka gol becabeci hóraf ónor zoriya Ruáingga ókkolotti oinno oinno somaz ókkolor héçe yó beci zulum ókkol forer goi, zulum ókkol decítta fadde yíanor mazé becabeci fet furani zahir goijjé. Arkanor uttor fathor mazé maramari larair mosola ókkol ziín soler, ínor zoriya becabeci zulum ókkol decíttar uore, Ruáingga ókkolor uore forer goi dé ín beci ocánti lage dé issá. Ar zedukkún zimmaola departments office ókkol asé, ítarattú decítta ókkolore hefazoti dibolla asoliyot kucíc gorí ham ókkol gorí zaibolla yó zorurot dé yían arekbar zur diyaré UK r government or torfótti hoiyé. Bormar mazé lagatar horotal ókkol, fathi faka ókkol soledde, ínor mazé becabeci ocánti lage dé hálot óigiyé goi dé ínor zoriya e zulum ókkololla buli sóccayi bisarore faibar zorurotore APPSI ATIUM ICJ de Kulatamaggar Myanmar naingan saiya luelle do sunze sese moyendra IIMM or fúañti miliyaré kucíc gorí tuaijjo bol di zaibo buli hoó UK r government or torfótti hoiyé. Bormar mazé lagatar fathí faga ókkol war óiye dé ínolla buli adot doiya milmilat ókkol luksán ói zargói maincólla. Yárbaade decóitta ókkol dorbedor ek zagat ek zagat ói zargói dé endilla maincór somazolla buli. Tará zendilla ocántir hálot loi asé, héndilla tará dil ocántir hálotor mazé asé buli hoiyaré yó UK r government e boyan goijjé. Bormar mazé sóccayi bisar faibolla ar sóccayi bisar faibo dé ínor mazé zimma yó loi zaibolla buli APHLA yó ICJ loiyaré Kulatamaggar faáñdor luelle do sunzen sese moyendra IIMM or fúañti milmilat gorí ham ókkolore international loi dua zur goríyaré kucíc gorí di zaibolla buli UK r asúraye lagatar modot ókkol di zaibo. Yíanoré yó hoóiye, yían óiye dé Arkan Express News or hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media r torfóttu aziyar program eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.